Hornbill TV. Etia Nagamese News Roundup janai dibo. NSCN-R pra taikhan bhag hoi jabole ase koi kena khobor khan philai thaka toh mana kurishe. Taikhan pra ekta press statement di kena janaishe ki party laga bhitor te choto mamla ekta ulai thaka ke bishi dangor banai kena public domain te khulai dia kuishe. Kintu convener N Kitovi Zhimomi, WC, NNPG khan aru leaders khan pra thik homoi te intervene kuria nimite kunba kunba ke bujibole napari thakia khan mon mili kena solve kuri dia kuishe. Aru Naga manu laga interest aru political solution nimite mamla toh khotom kuri dia kuishe. Statement te aru kuishe, etia toh tinta top leaders khan aru bi mili kena eki logote kam kuribole ase. Kunba kunba laga consultation loi kena. Taikhan pra elements kunba ulterior motive thaki kena collective leaders ke instigate kuria koi kena, etu khan ke joldi enika kam chari koi kena bi warn kuri dishe. Advisor to Nagaland Chief Minister Abu Metha kun Mizoram te official visit karne jai kena ase. Tai Saturday din te Mizoram Chief Minister Zoramthanga ke log paishe. Metha kun Athletic Federation of India laga Associate Vice President bi ase. Tai pra Zoramthanga ke ahia din te Nagaland te South Asian Cross Country Championships thakibole bi janai dishe. Aro Mizoram ke Nagaland te events khan ahi thaka Hornbill Festival, Asia Music Summit aro Indian National Rally Championships laga grand finale khan te participate kuribole invite kurishe. Tai jun etu homoi North East te sports kinika jai ase aro joint youth collaborative programs khan opor bi kotha kuria jani paishe. CM pra etu mamla khan te support dia karne bi Metha pra thanks janaishe. Metha laga etu visit Mizoram Youth Commission laga invitation pra jaishe. Aru Aizawl te Laldenga Memorial te homage dishe. Tai pra CM logote Mizo movement ke bi tribute dishe. Aji Dhansiri pra shuru kuri kena Shokhuvi tak railway track banai thaka tu MT Latif Khan CRS NF circle pra inspect kurishe. Hornbill TV ke kotha kuria homoi tai pra koishe, aji tu inspection laga phase 1 ase aro ahia din khan te bhal pra inspect kuria piche te hi tai khan railway track tu ketia chulabo paribo announce kuribo koishe. Ahibi etu laga details reporter Kekrisenu Kehu logote janibo. La notun railway station banare ahi na ase, aru aji October 23rd te officials khan etu railway track to tahan inspect kuri ase, aru itya bi tahan ina inspect kurina Dhansiri ra shuru kurina inspect kurina yate Shokhuvi tak ahibole ase, aru yate ahia piche te officials khan mohan ke kotha khan kuribole ase ina bi koi ase. Etu karne officials khan ahi thakia rukhi na tahan ki kobole ase etu la updates khan bi lobo. Situ 1926 pra establish kurishe during British period te, J.H. Houghton DC thaka time te, Naga Hills time te pra. Aru ami khan KIV, Zutovi, Pimla to ami khan la bosti under permit te ase, British la map te hisab te. Aru ami khan bosti te etia platform thaka to bishi khushi kotha, aru Naga manu la bishi benefit anibo. Aru ami khan aha din te bi, ite pra ami khan to international market hoile bi, ki ki hoile bi market India la hote aru outside North East connect kuri kena jai thakibo kintu janai di ase. देखिए, ऐसा है कि मैं हिंदी में बोल सकता हूँ, इंग्लिश में? Okay. The today's inspection was from Dhansiri to Shokhuvi, and this is a statutory inspection. I have checked the work done by the railway, and most of the work they have completed, but there are still something actually they have to do. So after this inspection, I will conduct a speed trial from Shokhuvi to Dhansiri, and then we will decide. Like this railway track to start operating, you know, like any tentative date or any tentative time span? That is not my brief actually. Okay. So that will be decided by the railways. He is the divisional railway manager. He will tell you when they want to run the train. Okay. Okay. So this will provide a good connectivity and maybe a cheaper mode of transport to connecting to the various parts of the country, to Guwahati or to Delhi or to Bombay. To mohan agey te etu officials khan turn up kurile rukhi thakia nishina, officials khan etu Shokhuvi, etu Dhansiri ra shuru kurina yate Shokhuvi tak tahan inspect kuri dishe. Aru inspect kuri dia nishina tahan etu kinia jawole ase railway track tu, aru tahan ketia ra shuru kuribo, etu khan bi updates khan dine thakibo koine officials khan bi update kurishe. Moi ase reporter Kekrisenu Kehu with camera person Ketholeno for Hornbill TV. Assam Pradesh Congress Committee pra Election Commission of India ke Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke ahia by polls nimite campaign kuri thaka toh bon kuri dibi koi kena mangi ase. Tai pra Model Code of Conduct bhangai ase koi kena. APCC pra Assam laga Chief Electoral Officer logote etu karne memorandum ekta file kurishe Saturday te. APCC pra yate koishe ki Assam laga CM pra campaign homoi notun announcements khan kuri ase aru etu khan Model Code of Conduct laga khilaf ase. Tai khan koishe Chief Minister toh Constitution ke bachawole shapat loi kena ase aru tai laga duty Constitution laga hisab pra jawole bi shapat loishe. Hoile bi Sarma pra enika announcements kuria pra etu shapat khan sob bhangai dia koishe. Election commission के ऑफिस में गए थे असम प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ से, क्योंकि हमने देखा है कि असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्व शर्मा जी ने जब कैंपेन करने में गए हैं तो बहुत जगह में, सभा में उन्होंने अनाउंसमेंट्स, नए नए अनाउंसमेंट्स किया है जो model code of conduct के उल्लंघन करते हैं। तो कल हमारा सीएलपी लीडर श्री देवव्रत सैकिया जी ने भी एक कंप्लेन लेटर दिया था और आज हम लोगों ने एक मेमोरेंडम दिया है यहाँ chief electoral officer को, और जो इसका कॉपी हम chief election commissioner new Delhi में भी भेज दिया है, along with video clippings. हमने मेल भी किया है। डॉक्टर हिमंत बिस्व शर्मा कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, फिर भी उन्होंने जानबूझ के model code of conduct का जो वायलेशन किया है उसको सीरियसली देखना चाहिए निर्वाचन आयोग को, क्योंकि उन्होंने मीटिंग में क्या क्या बोला था। उन्होंने मीटिंग में बोला था, जहाँ मरियोनी एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ में 40 बागान है, बागान के लोगों को 1 करोड़ रुपए देंगे है एक एक बागान को, 40 करोड़ का ऐसा अनाउंसमेंट किया है। वहाँ में हाई स्कूल देंगे बोला है, 10 to 12 high schools देंगे बोला है। और on the spot candidate ने जब रिक्वेस्ट किया कि अभी आप एक अनाउंसमेंट कर दीजिए, जो जगह पे आप खड़े हैं वहीं पे अनाउंसमेंट कर दीजिए कि एक हाई स्कूल देंगे, हाथीगढ़ बोल के एक जगह है, उसके में भी उन्होंने बोल दिया कि मैं अभी तुरंत अनाउंस कर दूंगी कि मैं एक स्कूल दे दूंगा। ठीक वैसे ही भवानीपुर में भी उन्होंने गया था, वहाँ में भी उन्होंने कहा कि एक पब्लिक में एक आदमी था, उनसे पॉइंट आउट करके बोला कि आपको मैं घर दूंगा, पीएम का जो स्कीम है उसका मैं एक घर दूंगा। अब वैसे ही किसी आदमी को बिना कोई official, you know, system कैसे ऐसा अनाउंस कर सकते हैं? There has to be official system, जरिए के जाना, बीच के जाना चाहिए। तो ऐसे ऐसे करके इन्होंने बहुत जगह में अनाउंसमेंट्स करते हैं। थावरा में जाके भी बोला है कि मैं वहाँ में एक मेडिकल कॉलेज दूंगा, दो ब्रिजेस दूंगा। तो ये सब निर्वाचन आयोग को नज़र रखना चाहिए। Saturday te Manipur State BJP laga core committee meeting loishe, aru etu meeting te Union Minister Bhupendra Yadav aru Union Minister of State Pratima Bhoumik bi thakishe. Meeting kuntu Keishempat Nityapat Chutek te BJP office thaka pra loishe. Tate Manipur Pradesh BJP laga in charge Sambit Patra bi ahishe. Patra aru Union Ministers khan state te Saturday puchor bara hi punchishe. Meeting te ahia State Assembly election kuntu aha sal February nohoile bi March te schedule kuri kena ase. Tate BJP laga strategies khan discuss kuria jani paishe. Sources laga hisab te yate tai khan kun ke party candidate hobole nominate kuribo, etu opor te bi kotha koa jani paishe. Saturday laga meeting te Chief Minister N Biren Singh, BJP laga State President A Sarda Devi, National Executive Member Th Biswajit, State President Th Chauba, Shangta Chan, Mantri Premananda Meitei aro ex MLA Govindas Konthoujam bi alag khan logote thakishe. Nupi Lan kuntu 1939 te occurred kurishe, tate participate kuria maiki laga community khan ke recognition kuribo karne United Manipur Muslims Women Development Organization pra state sorkar ke mangi ase. UMMWDO President Nur Jahan pra tai laga office te kotha kuria homoi koishe, state sorkar laga official record te Muslim maiki kun khan pra etu struggle te participate kurishe, tai khan ke totally neglect kurishe. Tate Sara Bibi pra lead kuri kena Muslim maiki khan pra bishi pivotal role play kurishe. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯥꯉꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯅ 1994ꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ 12 ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯥꯉꯜ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯗꯣꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯄꯥꯉꯜ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ 2015ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯗꯔꯃꯥ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯗꯔꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄꯥꯉꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯉꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯖꯔꯤꯐꯨꯜ ꯕꯦꯒꯝ꯫ Manipur laga history te Naobi Lan ke maiki laga war te English kotha pra translate kuria tu bishi important ase. 1904 aro 1939 te duita historic war khan ke maiki khan pra mass exploitation aro artificial famine laga khilaf te larai tu thakishe. Prime Minister Narendra Modi Saturday te COVID-19 vaccine manufacturers khan ke log paishe. India pra 100 crore doses di dia mana 2 din piche te. Meeting te Modi pra vaccine research kuria aro inika nishina laga opor kotha koishe. Satta makers, Serum Institute of India, Bharat Biotech, Dr. Reddy's Laboratories, Zydus Cadila, Biological E, Gennova Biopharma aro Panacea Biotech laga representatives khan meeting attend kurishe. Itu meeting te Union Health Minister Mansukh Mandaviya aro Union Minister of State for Health Bharti Pravin Pawar bi thakishe. Itia tak country te 101.30 crore vaccine doses di dishe, latest Health Ministry data laga hisab te. Aro India laga adult population 75% laga opor at least ekta dose to loi kena thaki ase. Itia ami khan khata break ekta loi kena aibo, apni khan kute bi najai kena sai thakibi. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back. Aro age news puribo. Kunba mob khan pra Noakhali aro Bangladesh te ISKCON temple khan vandalize kuri dishe. Aro ekjon devotee ke morai dia laga violence khilaf te ISKCON devotees pra aji Saturday din Kolkata te protest thakishe. Protest laga part te shanti pra kirtan bi held kurishe aro devotees khan pra muria manu laga yad te candle khan julaishe. Vandalism te related poster khan thuria dikhi paishe protest kuri thakia homoi te. ISKCON pra alag state khan pra bi protest witness kurishe. Etu te Ahmedabad te ISKCON devotee khan pra protest kurishe. Etu logo Vishwa Hindu Parishad, Rashtriya Swayamsevak Sangh aro alag organization khan bi thakishe. Protester khan pra Bangladesh te Hindu laga khilaf violence hua te kiman jon manu ke morai dishe, nahoile bi jokhom kuri dishe, tai khan karne justice tu demand kuri ase. ISKCON के मेंबर्स यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। जी हाँ। पहले तो इस प्रोटेस्ट के बारे में बताइए। ये जो बांग्लादेश सरकार जो एक वहाँ पे जो कार्यक्रम हुआ है, हमारे विशेषकर जो हिंदू भाई वहाँ पर रह रहे हैं, अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं, उनके ऊपर जो हिंसात्मक कार्रवाई है, वो पूरी तरह समाप्त होनी चाहिए। उसके लिए हम विरोध कर रहे हैं और प्रार्थना भी करें कीर्तन करके जिनको समाप्त हो। तो आपकी क्या मांग है? हमारी यही मांग है कि जो बांग्लादेश की सरकार है, उस पर हमें विश्वास है कि वे जितनी जल्दी हो सकेगा, वो जो हिंसात्मक कार्रवाई हो रही है, उस पर ठोस कदम उठाएंगे। हम उनसे ये चाहते हैं कि भविष्य में ये सुनिश्चित करें कि उनकी सुरक्षा चाक चौबंद रहे, इसकी हम डिमांड करते हैं। तो आपको लगता है भारत में रह के प्रोटेस्ट करके कुछ पढ़ना पड़ेगा, इसी तो हम लोग पूरे विश्व के इस्कॉन सेंटर से रहे, ये पूरे विश्व समाज को संदेश जाना है, बिल्कुल पढ़ना चाहिए। अब भारत सरकार का, अब बांग्लादेश का अच्छा रिश्ता भी है, तो असर तो पड़ना ही चाहिए, बहुत जरूरी। आप लोग बहुत शांति से यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, यहाँ पे आप लोगों ने कीर्तन का आयोजन किया है, तो उसके बारे में ये प्रार्थना, जो लोग जिनकी हत्या हो चुकी है, शरीर छोड़ चुके हैं, जो अभी हताहत हैं, उनके लिए हम प्रार्थना करें भगवान से कि उनके तो प्रार्थना करना हमारा धर्म होता है। इसे विरोध और प्रार्थना दोनों हम एक साथ कर रहे हैं। Mr. Govinda Das, I serve as the Country Director of Communications for ISKCON. Uttar Pradesh Crime Branch laga SWAT team pra Lakhimpur Kheri violence case laga connection te tinjon manu ke dhurishe aji Saturday din te. Etu manu khan ke milai kena etia etu case te total 13 manu ke dhuri kena ase. Aji dhuria manu khan laga naam tu Mohit Trivedi, Dharmendra Singh aro Rinku Rana khan ase. Tai khan tinjon ke jaldi court laga age te anibole ase. Branch pra accused khan ke 14 din police custody te pathabole request kuribole ase. Union Minister Ashish Mishra laga bacha Ajay Mishra ke milai kena 10 jon nishina ke police pra etu case te connection pai kena dhurishe. October 3rd, Lakhimpur Kheri violence te aat jon manu murai dishe. Tate charta farmer khan thakishe. Social media te viral video hua te Mahindra Thar laga gari pra protester khan ke piche pra mari kena ja dikhi paishe. Congress General Secretary Priyanka Gandhi Vadra Saturday din te Uttar Pradesh laga Barabanki te mahila kisan khan ke log paishe. Aro tai khan ke ahia 2022 UP election karne Congress party laga policies khan koi dishe. Gandhi itu jaga pra tinta pratigya tatras flag off kurishe. Tate pra manu khan ke party laga resolution loa khan janai dibole kuri ase. Gandhi pra koishe, tai mahila kisan khan laga working condition sabole ahishe. Tai khan kinika tai khan laga bacha chukri khan ke pali ase, aro pura likha kuribole pari ase na nai, itu janibole ahia koishe. Congress pra UP election laga age Pratigya Yatras October 23 pra November 1 tak jabole plan ase. Itu yatra pra 12,000 kilometers cover kuribo, aro party pra tai khan laga seven pledges nahoile bi satta shapath state laga manu khan ke kobole ase election manifesto logote. क्योंकि जहाँ भी मैं जाती हूँ, मैं इधर आज पास में उन्नाव है, उन्नाव गई, आप लोगों ने सबने सुना होगा कि वहाँ क्या हुआ। उस दो लड़कियों के साथ हुआ, उनका बलात्कार किया गया, फिर उनके परिवारों पे भी बहुत अत्याचार किए गए। किसने किए? किसने किए? भाजपा के वहाँ पे एक विधायक थे, उनके एक विधायक था और दूसरी जो उन्नाव की लड़की थी, वहाँ भाजपा का जो प्रधान था, उसके लड़के ने किया। ठीक है, तो जहाँ जहाँ हम जा रहे हैं, ये हमें पता, फिर ये किसानों का हुआ लखीमपुर खेरी में, ये किसने किया? ये इनके मंत्री के बेटे ने गाड़ी चला ली किसानों के ऊपर, छह लोगों को मार डाला। ठीक है, तो इसका मतलब है कि ये लोग जब सत्ता में आते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। और आजकल राजनीति जो है, सब जातिवाद पे इन्होंने आधारित कर दी है, धर्म पे आधारित कर दी है। लेकिन राजनीति क्या होती है? ये राजनीति का मतलब है विकास लाना, मदद करना। अब आपको फसल का दाम नहीं मिल रहा है, ठीक है, आप महंगाई से मारे जा रहे हैं। Union Home Minister Amit Shah pra aji Jammu and Kashmir te security situation review kurishe, aro Kashmir Valley te civilians khan ke attack hoi laga kinika steps lobole etu opor kotha kurishe. Meeting Raj Bhavan te loa te top civil administration officials, Lieutenant Governor Manoj Sinha aro Army, CRPF aro police laga senior officials khan attend kurishe. Meeting te officials khan pra Home Minister ke Jammu and Kashmir te terrorism hatai dibole aro counter infiltration measures khan kinika steps loa ase janaishe. Shah pra Kashmir visit kuria toh October mohina ekla hoile bi 11 civilians morai dia karne ase. Olop age din te labourers Bihar pra aro duita teachers ke morai dishe. Shah laga visit toh Article 370 abrogation aro Jammu and Kashmir ke duita Union Territories August 5, 2019 te kuri dia piche te etu bar first time ase. Chief Justice of India N.V. Ramana pra Saturday te Minister of Law and Justice Kiren Rijiju ke Parliament laga ahia session te National Judicial Infrastructure Authority banabole kotha uthabi koi kena mangishe. Justice Ramana etu kotha khan Bombay High Court laga Aurangabad bench te annex building inaugurate kuria homoi koishe. Court to society nimite bishi lagia koi kena manu laga biswas judiciary te thakia to democracy laga sobse dangor strength ase koishe. Courts khan nimite para bhal judicial infrastructure thakia to bishi bhabna nagure aru etu bhabna karne India laga courts khan biya jaga te thaka koishe. Enika pra judicial functions khan bi perform kuribole diktar hoi koishe Ramana pra. Etu event te Maharashtra laga Chief Minister Uddhav Thackeray bi kotha koishe aru Union Minister Kiren Rijiju bi thakishe. It gives me immense pleasure to participate in today's celebrations and this event in this historic city, which is known as the City of Gates. Any visitor cannot fail to be impressed by the history behind the various monuments and cultural sites in and around the city. Many ideas of social revolution, which have resulted in the freedom and liberties that we all take for granted today, have been born out of this fertile and progressive land. Be it the extraordinary Savitri Phule or the pioneering feminist Jyotirao Phule or the legendary Dr. Bhimrao Saheb Ambedkar. They always aspired for an egalitarian society where every individual's right to dignity is honored. Together, they have set in motion irreversible social changes which has finally evolved in our constitution, which will continue to define how an ideal society should be. I am extremely happy to be inaugurating this B and C wings of the High Court Annexure building at this Aurangabad physically, as it has given me the opportunity to visit the city and see the impressive High Court premises here. This inauguration shall happen at another gateway of justice in this city of gates. The Aurangabad bench has one of the most enviable premises of any high court in the country. Spread over a 57 acres of land and inaugurated in the year 1995, it is one of the most spacious and contemporary high court premises in the country. However, the past 25 years has seen a steady and substantial growth raise in the litigation. Etu thaka ase aji laga Nagamese News Roundup, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.